Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor Añára utare Arkanor zominot fordu ain, Allar Kuran hádis lami giyói. Inore ettek goredde itara. In moloiyo no, in alemo no, in goddar ol, in kafer ol, in kufur ol, in Yahudi nosol ol, in Abu Jahelor nosol ol, in Yazitor boncor. Ze niki jihadore bukollo support gore duniyar kanun loi. Añára hítare saidde. Arkanor zobin háli. Zo tuáñra juddó gorógoi, lorai gorógoi, ARSAr mutaáte ói, Islamic rule loi. Kodi RSO namor fore gora foribo, Arkan Rohingya namor fore gora foribo, Mahasor namor fore gora foribo. Tui ki buzáito sádde? Katelor nam loiyo juddó gorí fare niki? Há, Allah lahanot no foribo? ARSAr namor fore zo na. Zibáye niki gas gañrai diye, Allar namor fore íba loi zo na. Íba loi miyan loi, ar dahot ki zo na. Íbar mutaáte, íbar systematic loi tuáñra gorógoi na lorai. Tuáñrare mana hone gorer? Hotá yiánot de. Há? Hotá yiánot de. Añáratte hono ducmon asé niki? Há? Tuáñr elóm ei jehátolla noóile, tuáñr mocora ei jehátolla noóile, tuáñr filisto ei jehátolla noóile, ARSAr mutaáte noóile, kiyamotor din Abadulla Abad tuáñrare añára no goiccúm, halak gorí felaiyum. Are ki buli buijjó? Arkanor zobinot jehad soler, hono bammar order, hono biri boinor order, hono bái boinor order no, no. Tura honodi comment no goribi, modot gor. Tui baf óile modot gor, tui ma óile dua gor, tui bái óile modot gor, tui hamot de foisa de, boidecot asó zai no farot, hétti, here zai de jehad goille, jehad goitto zai no fari, hamot de foisa dhali de, biri boino salo, baf maiyo salo, beci un dhali do, yián goro. Comment no diba. Comment no diba. Enough. Tara tarar bútore ze óibo, tara tarar bútore faisala óiya foribo. Noóile Allar hañsé juab diya foribo. Ze óibo, mone hoile alem ó, mone hoile jehadi ó, mone hoile mastor ó, mone hoile daktor ó, mone hoile professor ó, kiyó dai no fariba. Allar dóratti. Fokor hode yián goronot ói no fare. Añár amir aijjó zinda, ar uggúa amir añára no sai. Hode saibó ami? No. Uggúa amiror átor fore ówa foribo. Amir saibó ói no fare. Há? E amir barówa ónor bade ki óiye Afganistanot? 8 bosór Raciyar loge lorai gorí duniyar musolman ami barówa komandar, barówa amir gorí, 12 bosór juddó gorí, lak lak cóhid óiye. Tarfore Amerika goille Talibanor mamala. Ki buzáito sódde? Ki buzáito sódde? Ki buzá foredde? Añáratte añára zinda to. Añára zinda to. Historical hádis koddúr tala gabe? Há? Há? Beggúa maijje Taliban boni, iskula boneri, Kabul kéla no mare. E duniyar Arobe approve kéla no goijjó? Amerikan goli 20 bosór. Hode cungi goi, cungi goi dene. Andai bunda gori loi ki goi de? Há? Aire asó. Accá, Andai baiye, Amerikan no rigi goi, duniya Arob hore giye, Turki hore giye, Saudi Arobor foisa hore giye, Sinatte kela gola buijjó? Ze Sinaiye musolmanor koliza beta kina gorer, mosore beta kina gorer, am gudda beta kina gorer, tatte kela gola buijjó? Ki buzáito sódde? Allar fi sabilillah duniyar fore honodin no abibo, gorer na gorot táibo, kiyamot foijjonto Abadulla Abad, noile ar nobitti jihad gora no óibo. Kiyamot foijjonto jihad fissa dori nai. Kún forat táibo. Cóhidi kún no foille duniya yián bañdé. Cóhidi kún sob furaite zobine maze. Añára cóhidi kún foraite. Añára razi, razi. Añára fi sabilillah. Allah, añárare cóhidi rastar fore Allah hótom goró. Aile e kuffaror, e munafek ókkolor suri hái kún loi añárare Allah duniyar foti Allah, Allahumma amin. Madi. Satta moza. Mor nam hoóde Hamid no bole. Hei! Hei! Mui halalir bacca, mor mar fua, mor bafor zolom. Mor nam Hamid Nur, mor bafor nam Nur, mor nam Hamid. Nam bade nam asé diri. Direct Hamid hotá asé né? Mor mar nam ó Nur. Há? Hei, mui taza óiyum de taimot. E cottor zobinot. Tor maiye hóroyo no há. Tura mor histiri bair goró. Há? Ó more Allah idate bata tuille de kún loi. Mor kún zobinot foijje. Mor kún zobinot foijje. Mui Karbala moidan dikkóm. Allah, hoi felim né? Mor golar uore degótte lamba dá foijje. Imam Husen, tukurati, fori kolla juda gorédde, mor suk enguri saiya dó. Hei, kobordar, huciyar, no bazis, hala hoi zabi goi. Kobordar. Kobordar, tui hon maincór fua re? Há? Tura hon maincór fuddí re, ki oktor? Há, hare ki buli buijjós de? Há? Hare ki buli buijjós de? Héndilla gorib, goribot halot fori zagói. Ei, iín ki oktor? Mor dada dadi, nana nanir orijinal 50 ekor goran asé de maincór fuddí ki oktor? E bacainnar maincór fuddí no. Há? Wanzar maincór fuddí no. Há? Tui ziyó biyó. Allaye bacponottú lóti tuli feli diye. Allaye more duk no de. Há? Mor ma gorib. Gorib kiyólla asíl de? Há? Mor ma de somboti maincór zi gorib kiyólla óiye? Iín ó tuáñrare hoó foribó né ki? Há? Há? Allaye diyé de, cottor mazé, há, mor gór loi, mor pawar loi, mor bái boin solodde, tura ki aut goittó sodde, ki hoitó sodde? Sudder wanzar maincór fuddí ókkol. Ó, ki ki goilló e gurupor bútore? Há? Buijjós né ki? Ferai loi faribi? 12 bosór bade akéri óiye de monottú. Monot tuiyó, monot tuiyó. Allah Rahmanor Rohim, Allar toroftí basi zai no faribá de. Tuáñra badi badi jehatore kella itte gorot de, kella borbadi to sot de. Tuáñra kunna, tuáñra hon handan, há? Dalali ido, há? Ze goriba goro, ze miting goriba goro, ARSAr mutaati ówa foribo, ARSAr loi ówa foribo, ARSAre borbad di, kók gori fella, kiyamot óibo, kiyamot, kiyamot. Huciyar. Allahu Akbar. Ó gurupor mazé, ó mare, beizzoti bái. Ji, assalamu alaikum. Era thík bilai suar na de tolla ya. Bilai suar uggwá naddara utti di. Añr tini wa degotte tura rattole ki degotte dok gori bole uñto belle tar kratik daiba hore fon bai. Ki mera fua uggwáre kengori marer. Louwe touwe tulo mari diye juab dile de no niya. Ene goror no loi dagoi. Ite hon gadar fua. Ite hon bacannar fua. Ite hon gadar fua, gada goddar ite. Ite kiyottor hode kiyottor na manare bisi biler. Kiyottor de bacfara ase ganya ganya. Suddilla hanasya. Bisi for for gorer diya. Forar forar gorer diya. Bangladeshe kemata. Itatte kene ite biduare na ngu majje di. Maiya baba mondur hodde. E zeriyar bo hona, tu matte hala ngori. Gadar fua, gadar, zalemor fua, zalem ite. Ar de asé sadar, badar, aura, daura, ene tengolai di mate diya. Tullung mullung gore diya, enke mamala ya. Gom óite be no dibo niki? Bái so, lahanot fori gile goi, esob mamala ókkol ó diya. Allar torfóttu ói ahe de, asté, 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 asté ói ahe de. Te lahanotor abas ókkol bair gore. Há? Mare, katti juab no mage de asé, hé, ne, latta fari boi zagói. Córiyot duna, há? Enke mamala ya. E gadar bái, te gada ye biri wara engure engu maiddo. Te farar murubbi ókkol nai niki? Itare zate ailla suá asé de hín loi zai de bera bera, bera bera no mari tar siyara sai. Iti biri re engure maiddo. Kemor maze somidar asé to, yíanot tirate fulicore report gori dile tar dóribo, bunda gori dibo to. Ite nize tabbe gora de, tabbe goille tabbe ri, tabbe re, tabbe la ki kanun nai ni? Ite re tabbe gora de. Biri marer de. Lahanot kori ar Allar gozob. Asian government syndicate. But you return. You turn back to you ask Bangladesh government in charge the camp, Bangladesh in charge government. You ask them, Bangladesh army, Bangladesh in charge police in the camp. You ask that sending and boat in Malaysia, you can ask in the camp father and mother, the criminal, the smuggling, the trafficking, the empowering, that father and mother in Bangladesh camp, they send through terrorism, Yakkain, Mog, they send their son, their doctor, their family. You ask them in Bangladesh camp, Bangladesh in charge, Bangladesh border police in charge. You ask Bangladesh government. You propose to Malaysian government can't do anything. You not the right to approach Malaysian government. Malaysian government, they don't know anything. But Malaysian government survive Rohingya people. They have the law in country. Who human trafficking do that in the camp, in Bangladesh camp, you can ask in charge border, border in charge Bangladesh, you can ask Bangladesh government to take action in the camp. That their family, father, mother, all take action. They criminal, do that criminal in the camp. You must remember, they send through Yaki, Yakkain, Bandarban, Mog, terrorism group and send our Rohingya people. They dead on the sea, they raping our family. They are our family. You ask them, Bangladesh in charge camp. In the camp, the family, father and mother. You call them, Bangladesh government, to take action for these people. Thank you. Time to time, Malaysian government take action. They take action through, but where they come from Bangladesh camp, human trafficking, You can ask in charge the camp. You can ask Bangladesh government. Dalali gorédde kempottí. Bangladecór gobormentoré report do, in charge fulic asé kempot, bodar fulic asé bodarot. Keéngorí Mog bagi buror mazé foóñsa. Tarfore Mog bagiye zate rep gorér, mori zargói. Besakina gorér hone, dalal horói. Ek lombor dalal óiye de bafma, kempor bútore. Tarare gana goijjí. Ar mote Bangladecór fulice ódin uggúa video dilam, dóra foijjé, dalalor nam fúsar loile no sini engo, to no sinile aijjó, aiccót kár loge, buror fore. Bangladecór gobormentoré hoó, tuáñra Bangladecór zobinor fore asó, Malaysia gobormente ki goríbo? Malaysiar kanun, héndilla bodar fari, aina fari, dóre, diyol mare, héndilla diyol fori asé de, 6-7 bosór asé. To Bangladec, Malaysiar gobormente yó ode ode action lodde asé, héndilla dóri dóri loiyé de asé, diyolot diyé de, cót cót asé. To zaga mozin foóñsai diyé diri Malaysiar híne. Dalal hoóre. Dalal de Bangladecór kempot. Hére report do, in charge fulic asé, bodar fulic asé. Keéngorí manúic noli fare? Ó, bout meherbani. Malaysiar gobormentoré report dur. Ó, cúndor cúndor ham goré Allah dile, macállah. Allah rahámot gorouk.